Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Хӕдзар дам ӕнӕхицауӕй хӕлгӕ кӕны, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн уый тӕссаг нал у. Цӕгат Ирыстоны парламент республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй равзӕрста Сергей Меняйлойы. Йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты фӕндзай авд депутаты. Сергей Меняйло йӕ разныхасы куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнгӕ сбӕлвырд кодта, фыццаджыдӕр бакусын кӕй хъӕуы, уыцы фарстатӕ. Меняйло ацыд инаугураци ӕмӕ ард бахордта Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Конституцийыл къух ӕрвӕргӕйӕ. Мамсыраты Таймураз нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сенаторӕй, указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Афтӕмӕй дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзӕни нӕ республикӕйы минӕвары хӕстӕ. Ничи уыди ӕнхъӕл, фӕлӕ Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты Цӕгат Ирыстоны фӕуӕлахиз парти «Единая Россия». Центрон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ парти ӕрӕмбырд кодта хъӕлӕсты 71%, дыккаг бынат Уӕрӕсейы Коммунистон парти, схъӕлӕс ыл кодтой ӕвзарджыты 11%. Ӕртыккаг бынаты ис парти «Справедливая Россия за правду» 10%, цыппӕрӕм бынат Уӕрӕсейы Либералон-демократон парти иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондзӕсӕм хай процентимӕ. Иумандатон зылды та фӕуӕлахиз Таймазты Артур, ӕрӕмбырд кодта хъӕлӕсты 76%. Мӕнӕ амынд ӕцӕгӕйдӕр ничи уыд ӕнхъӕл, фӕлӕ дыккаг бынаты ис Бестауты Сослан, фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай процентимӕ. Ӕртыккаджы Дударты Сослан, фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай процентимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕрстыты рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы 307 участокы ӕрцыди уагхӕлд. Уый тыххӕй нал банымадтой 2,25 хъӕлӕсы. Цӕгат Ирыстоны та рабӕрӕг сты кислород ласынимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Оперативон штабы ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй рынчындӕттӕм кислород ласынӕн нӕй резервон транспорт. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Александр Реутов куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы цы ӕртӕ машинӕ ис, уыдонӕй иу нӕ кусы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕнынц. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан та куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ агурынц машинӕтӕ. Ӕрыдоны полицейскиты ӕрыхгӕдтой нӕзакъонӕй водкӕ кӕм уагътой, ахӕм цех. Ссардтой дзы нозтуадзӕн гӕрзтӕ ӕмӕ 2600 литры спъирт. Уыимӕ ма 5000 авджы зындгонд фирмӕты этикеткӕтимӕ. Сбӕрӕг ис, ацы хъуыддагмӕ бар чи дары, уыцы адӕймаг ӕмӕ закъонхӕлды фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Кӕдӕй-уӕдӕй Цӕлыкмӕ дӕр нуазӕндон бахӕццӕ, баивтой дзы донуадзӕн хӕтӕлты дыууӕмӕрдӕг километры ӕмӕ йӕ ӕрдон кӕлы ӕнӕкъуылымпытӕй. Донимӕ баст куыстытӕн сӕ кӕцыдӕр хай баххӕст кодтой Заманхъулы дӕр, баивтой дзы магистралон хӕтӕлтӕ. Ныр уым дӕр дон кӕлы парахатӕй. Куыстытӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 17 милуан сомы. Ивгъуыд къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй амарди 46 адӕймаджы. Афтӕмӕй низамӕттӕгтӕ баисты 712. Суткӕмӕ коронавирус сбӕрӕг 70 адӕймагмӕ, ӕдӕппӕтӕй пандемийы рӕстӕгмӕ фӕрынчын 22 606 адӕймаджы. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, Катаны равдыст тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!